Hello, ripengrang, anga da·ode angni me·su bagan kobi ba ia mai, pul kobi, uko anga da·o iarang dal·baenga, dakeming iade gittamgipa ong·genok, dakeming gittamgipako anga da·o iarangna da·ogipa name silchina ba name bite dake nangchina ba name kopchina, uni gimin anga iako da·o bakrimanggenok. Ianiko jokna ia hama? Ianiko jok man·a? Asongbo. Iarangkoba bakrimna nangaia, dakeming iara laisok ong·jani iade manderang. Iade Chinese cabbage ine agabasa. Indiba an·chingchide, Garochide mai dake aganenggen, indiba Chinese-rangni cha·ani, indiba skangon iakoba ge·manjok, indiba da·a bilsiba an·tang cha·na toen nikani gimin anga iako ge·a, line gnisan ge·a, iakode indimongba anga an·tang bitchil ra·e jawaiachim, indiba ura Chinese cabbage ong·jani gimin ia bajalniko puli ra·esa ge·aha dakeming. Iarangba dal·dalbaengjok aro kopanga gita dakengjok. Dakeming iachi laisakrang donga. Dakeming ia laisakrangba ge·a. Dakeming iachiba iachi kobirang, iachi kobirangba ge·enga. Dakeming iarangde ja·man ge·gipasa, dakeming iarangde chonchon galaenga, dakeming iarangkobani da·o first time bakrimaha. Dakeming aro na·songna mingsa mesokatna pokchaiko. Ia pokchai, dakeming iakode dake srie ge·prakprak ia bijak donga, uako ge·prakprak dake srie song·na man·a, dakeming da·o gita wakrang baksa, mitim, jimik, abeming riterang cha·na man·aia. Uni gimin iasan da·al angni video-de, mittelamo sakantikon angni video-ko nisoengane, uni gimin namnika ong·ode like ba subscribe ka·e angni channel-ko donangpabo. Mittela, pilakkon.